ailesi yañı oquv yılını başladı. Kıyivde Qırımtatar tasil ve medeniyet merkezine bugünde seksenden ziyade bala qatnay. Qırım ailesinde deñişmeler ve müit aqqında İmran Üseinovnıñ levhasında. Qırım ailesi tasil-medeniy merkezinde yañı oquv yılı başlandı. Tedbirniñ başında balalarnıñ icrasında Ukraina milliy marşı. Bu merkezde Qırımdan mecburnen köçip kelgen qırımtatarlarnıñ balaları ögrene. Praktiçeski vse deti, eto deti aktivistov. Merkezimizde ögrengen aman epsi balalar, faallerniñ balaları, bu 2014 senesi ve biraz soñra Qırımdan Kiyevge köçip kelmege mecbur qalğan aileler. Eñ ağırı, elbette, balalarğa edi. Köçip ömründe aman er şeyni deñiştirgen balalar büyük stress alda edi. Tam olar aqqında tüşünip bu teşkilâtnı meydanğa ketirdik. Merkezni yaratqanda bu vaqialar o qadar çoq yılğa sürecegini asla tasavvur etmegen edik ve neticede bu merkez teşkilât olacağı kibi de. Dört yıl evel merkezge ögrenmek içün episi olıp yedi bala kelgen edi. Bugünde olarnıñ sayısı seksenden ziyade. Qırım ailesine kelgen balalar vatanperver ruhunda terbiyelene, anda tuvğan tilini, medeniyetini, yır ve oyunlarnı ögreneler. Ana-babalarnıñ fikirince, Qırımdan uzaq olğanda balalar içün qırımtatar müitinde bulunmaq pek müim. Böyle ana-babalardan birisi ATO veteranı Enver Velilâyev, Ukraina şarqında istihbarat taqımınıñ komandanı olğan edi. Bugünde onıñ balaları Qırımtatar merkezinde derslerge qatnay. Bu pek müim, bir söznen aytqanda, semetdeşlerinen qonuşuvdır. Böyle medeniyetni, tilni saqlap qalmaq mümkün. Bala içün bu pek emiyetli. Olar qırımtatar olğanlarını añlamaq ve unutmamaq kerekler, qaydan tamırları bilmek kerekler. Qırım ailesi tasil-medeniy merkezi Kiyevde 165-nci mektepniñ binasındadır. Ondan evel dersler keçirmek içün bina yoq edi, amma birazdan mektep müdiri Qırım ailesine öz mektepniñ binasında çalışmaq teklif etti. 165-nci mektepte Qırım ailesi yerleşken soñ mektepte meraqlıca oldı. Dört yıl evel Anife Kurseitova ile bir lafımız olğan edi. O vaqıt medeniy merkeziniñ derslerini keçirmek içün bina qıdıra edi. Ve men, müdir olaraq, oña derslerni bizim mektebimizniñ binasında keçirmege teklif ettim. Ve tek kerek olğan bütün resmiyetçilik yapmaq qalğan edi. Anda Qırım ailesi yerleşken soñ mektepte meraqlıca oldı, çünki er kes qırımtatar medeniyetine qatnamağa başladı. Aftada eki kere Qırımtatar merkezine balaçıqlar kele, faal, şeñ, şamatalı ve bunen beraber ğayet meraqlı medeniyetinen. Olarnı köz etmek pek meraqlı ve biz de diger medeniyetke alâqadar olamız, atta birlikte tedbirler de keçiremiz. Bu tantanalı tedbirge Milliy Meclis azaları da qatıldı ve Meclis adından merkezge muzıka dersleri içün fortepiano ediye etildi. Ana-babalarğa çoq büyük teşekkürler bildirmege isteyim. Kerçekten de Qırım ailesi degen bu cemiyetke yardım etken taraflar az degiller. Amma kim ne qadar yardım etse de, eger ana-babaların bu istekleri olmasa edi, ana-babaların kendilerin Qırım duyğusı ve Vetan duyğusı olmasa edi, bu çoq şimdi körümli ve er bir tarafqa bilgili olğan bu qurulış olmaz edi. Qırım ailesi bütün Ukraina festivallerinde ve yarışlarında iştirak ete ve birincilik yerlerini qazana. Bala merkeziniñ ocaları merkezde şevqnen çalışa, balalar ise olarğa can-yürekten minnetdarlar. İmran Üseinov, UATV.